Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sikwincwadi ye-Exodus 10. Sizawufunda ngezibetho ezibini, esesibhozo nesethoba, izibetho ezabetha kakhulu eyiphutha, izibetho ezidlula zonke ezazibetho ezisixhenxe, apho uYehova asibonisa khona ukuba unguYehova wenyani, ebonisa nabathixo bobuxoki eyoba unguThixo wenyani. Thixo Exodus umthixo wenyani olwela abantwana bakhe, okhupha abantwana bakhe ebukhobukeni ngesandla esilukhulu. Uthi nje ndifuna babalisele abantwana babo, abantu babalisele abantwana babo baze babalisele nabazukulwana babo eyoba ndinguYehova uThixo. Yiqaqathekise ngamabomi laa ntliziyo kaFaro, funa abalise, babalise, bamaze intoba kadlalelwe. Uthi ukuba uyala ukhulula abantu babo, ze nimxele into ukuthi iinkumbi zizawugcwala yonke iphutha. Iinkumbi ke ziilocust zizawuthini ke ngoku emva kwesichotho? Bekukho isichotho kaloku phaa, isichotho esiye sasusa yonke into ebityaliwe, savuna isichotho kwasuka yonke into, abasala abantu bengenakutya. Ngoku kuzawuze amalocust azawuklina nje, kuyindlala ezawabawesa, abantu bazakufa, injikitya yokufa nenjikitya yendlala. Akangayiqinisi kangaka intliziyo uFaro, ngoba neyakhe ibivele iqinile kwasekuqaleni. Ivesi yesine ithi kuyo, okanye ukuba uthe akwavuma ubandulula abantu bam, yabona ngomso ndiyozisa iinkumbi, ilizwe lonke laseYiputa lizawugcwala iinkumbi, zaba mnyama iinkumbi. Uthi ubuso belizwe lingabi nabonwa, baba mnyama ziinkumbi. Verse 6, zizalise izindlu zabo nezindlu zabakhonzi bakho bonke nezindlu zamaYiputa konke iinkumbi ezingazange zabonwa ngoyihlo nangoyihlo olukhulu, ususela kwimini ababekho ngazo imihlabeni unanamhlanje. Ejika wawuphuma kuFaro. Verse 7, bathi abakhonzi kuFaro, kodwa kube nini na lo engumgibe kuthi? Bandulula aba bantu. Abakhonzi bathi hayi bo, ndulula aba bantu, sesivile sonele ngoku. Yaqina intliziyo kaFaro. Evesi yesibhozo, baza uMoses noAaron babuyiselwa kwakuFaro nguYehova, wathi kubo, hambani niye kukhonza uYehova uThixo wenu, uhamba oobani noobani ke. Wathi uMoses, siyakuhamba nolutsha neengwevu zethu. uMoses ngoku uyamxelela ukuthi uThixo wamaHebheru ufuna siyomkhonza singasonke singamaSirayeli. uFaro ngoku selisithi kuhamba amadoda wodwa. Wathi uMoses akuzikwenzela kanjani. Nango ke ngoku uFaro selemthreatenisha ukuthi nje ingaphinde nje uba nke yaphinda nakubona azakubulala. Ivesi ye-11, makungabi njalo, makuhambe nina ningamadoda. Sebaxelela into ukuthi makuhambe amadoda odwa. Verse 12, wathi uYehova kuMoses, yolula isandla sakho phezu kwelizwe laseYiputa, ukuze iinkumbi zinyuke kwelo lizwe laseYiputa, zidle yonke imifuno zizayidla yonke yelizwe eli, yonke into eshiywe sisichotho. Wasolula uMoses isandla sakhe,
intonga yakhe phezu kwelizwe laseYiputa. uJehova waqhuba umoya wasempumalanga kwelo lizwe yonke loo mini nobusuku kwakusa umoya wasempumalanga wazithwala iinkumbi zenyuka iinkumbi kulo lonke ilizwe laseYiputa zeza zahlala emideni yonke yaseYiputa kwagcwala iinkumbi. Kwafika iinkumbi ebangazange bazibona nabo. Ngalaa ndlela uYehova atshiloyo wathi nje ndandibonisa umhlolo engazange nawubona naye, engazange ubonwe ngootata bengazange nayibonwe nangootata bootata benu. Verse 15, zagubungela ubuso belizwe iinkumbi, laba mnyama ilizwe zenkumbi, zayidla yonke imifuno yelizwe neziqhamo yenkumbi. Ezazishiye akwasala nanye into eluhlaza emithini nasemifunweni. 16, wakhawuleza uFaro wabiza uMoses no-Aaron wathi ndonile kuYehova uThixo wenu nakuni. Verse 17, kaloku khanisixolele isono sam okwesi sihlandlo sodwa, nithandaze kuYehova uThixo wenu akususe kum oku kufa kodwa. Wazithoba ngoku uFaro noba njena amabambe lothandaza uzosuka yonke lento yezinkumbi. uYehova wawuguqula umoya, oh haleluya, waba ngowasentshonalanga onamandla kunene, wazithwala iinkumbi zodwa. Kwavela isivunguvungu somoya, wavela wazisusa iinkumbi. Andazi uba uneyiphi nengxaki, kodwa uyawuvela uMaxhoba ayakhawuleza imini benye ayisuse yonke loo ngxako nayo. Yomelela namhlanje umthembu uYehova okwazile uzisa umoya wasusa iinkumbi ebezimnyama ebezingazange zibone, bekumnyama ilizwe lingabonakali ilizwe, kukho iinkumbi. Kodwa xa ezithoba, into efunekayo yoba senze njani? Sizithobe kuYehova. Sitsho sithi sixolele Maxhoba ayakhawuleza, sonile singaboni phambi kwakho. Wasusa zonke iinkumbi. Oh haleluya, oh glory to Jesus. Akwasala nanye inkumbi zasuka. Verse 20, wayenza lukhuni uYehova intliziyo kaFaro akabandulula ngoku iinkumbi zesukile. Verse 21, wathi uYehova kuMoses, yolulela isandla sakho ezulwini kubekho ubumnyama ezweni laseYiputa. Isibetho sesithoba ke ngoku esi, akabakhululanga kwiinkumbi. Wathi uYehova makwenzeka esinye isibetho phezu kwesibetho, isibetho phezu kwesibetho, kodwa intliziyo kaFaro yaqina. Yolula isandla sakho ezulwini kubekho ubumnyama ezweni laseYiputa, ubumnyama obungqingqwa, obabumnyama obabungqingqwa obabenza into yoba kwicala lamaYiputa bangabonani nobonana iintsuku zaze zantathu, bengabonani nobonani emnyameni. Kodwa kwicala labantwana baseGosheni kumhlophe, kukhanya. So mamkele uYesu Kristu, ndamkelela uYesu Kristu, uzohlala ebukhanyeni, usuke ebumnyameni, suke ebumnyameni, uzawuhlala ekhanyeni xa unoYesu Kristu. IGosheni zange njena ibe senobumnyama abantu bade bangabonani nobonani. Oh haleluya, oh glory. Ivesi kwabakho ubusithokothoko ezweni bobumnyama obungqingqwa. Verse 23,
ababonana abantu kwaza kwayimihla emithathu. Ivesi 24, uFaro wabiza uMoses wathi, hambani niye kukhonza uYehova, kodwa impahla yenu emfutshane neenkomo zenu mazisale, nayo intsapho yenu yohamba nani. Wathi uMoses, wena uze usinike imibingelelo namadina enyukayo ezandleni zethu, sibingelele uYehova wethu Thixo wethu. Verse 26, nemfuyo yethu ihamba nathi, akusayi akususalandwa. So thabatha kuyo ukukhonza uYehova, sifuna ukukhonza uYehova nangemfuyo yethu, sakwenza ama-sacrifices bayo. uFaro uzusixelela intoba masishiyele nasishiyele. Verse 27, uYehova wayenza lukhuni inhliziyo kaFaro, akavuma ubandlululo. Verse 28, wathi uFaro kuye, hamba umke kuwo uze uzigcine ungaphindi ubone ubuso bam. Ubona ngoku selomthreatisha, ngoba ngoku akwenzeki ngokwentando yakhe. Umtyholi unjalo, uba kwenzeki ngontando yakhe, awenzi le nto ayifunayo, uyawuthreatisha. Akazukwenza nix uma unoYesu. Threats zakhe zi-empty. Those are empty threats. Themba uYehova ngempilo yakho, endleleni yakho yokholo. Wathi uMoses, utyhaphile ke, utsho kakuhle, andisayi kuphinda ndibone ubuso bakho. Wangathi wayeprofetha ukufa kwakhe vele, ngoba vele waphelela phi? Waphelela kulwandle olubomvu, wafela khona. Ngoba kaloku wakuthreatisha uMoses. Wayesho ukuthi ulwa noMoses, kanti uMoses une-advocate, unoYehova wakhe, akazithumanga. Ungathreatisha abantwana bakaThixo, ungathethi nje noba yintoni oyithandayo ebantwaneni bakaThixo. Thixo uyabalwela abantwana bakhe. Funeka kwezi ntsuku zokugqibela futhi, xa uthembe uYehova, umthembe, ungabi sanyakaziswa, ungabi sasuswa ngomnye umntu, ungabikho mntu okususayo kuye. Themba uThixo umayebhele. Oh, haleluya. Yomelela endleleni yakho yokholo. Trust God. Noba kuyiphi into, trust Him. He is faithful. He will never fail you. Nangu yakhe ezibonakalisele kumaSirayeli. Azange amaSirayeli abe sebumnyameni, ayesekukhanyeni, onwabile yonke into yabo. Bangenangxaki yoba obu bumnyama obunje. Thembekile uYehova. Ubuthe uzoprotect, ubuthe uzoba nawe, uzoba nawe. Soze asilahle, soze asishiye. Masimthembe